Être jaloux, c'est tout à la fois le comble de l'égoïsme, l'amour-propre en défaut, et l'irritation d'une fausse vanité. L'égotisme ne vaut pas mieux que l'égoïsme. L'état d'égoïsme pur, donc de pure haine envers autrui, est l'état naturel de l'homme. L'égoïsme dans les paroles, même démenti par les actions, est plus odieux, et il semble qu'il soit plus ennemi que l'égoïsme des actions qui se déguisent par des paroles. En un mot, nous sommes plus disposés à amnistier l'hypocrisie qui nous flatte, que le dédain non fardé qui nous repousse. Si l'égoïsme est homme, la vanité est femme, et ces êtres odieux font ensemble un très bon ménage. L'égoïsme ne vaut tout son prix que lorsqu'il est accompagné d'une indifférence méprisante pour les affaires d'autrui. Si on lui en laisse le temps, un égoïsme raisonné l'emporte toujours sur une générosité trop spontanée. Mettez une foi vive dans un cœur, vous verrez l'égoïsme s'y ennuyer et la vanité s'y flétrir. Le vice et la vertu, le mensonge et la vérité, l'égoïsme et la bonté, font mauvais ménage. Les mots « moi » et « je » sont la devise de l'égoïsme et de la vanité. L'égoïsme est un miroir que nous prenons pour un transparent. Il n'est chien, si bien dressé qui rapporte tout à son maître, comme l'égoïsme. L'égoïsme est avide, il a hâte de jouir de son œuvre. L'égoïsme vaniteux prend en haine ceux qui ne se soumettent pas à ses opinions. Ce monde de querelles, d'aigreur, d'égoïsme, ce monde de laideur et de misère, nous fait soupirer après la paix éternelle, après l'adoration sans borne et l'amour sans fond. L'égoïsme est partout en ce monde, la pitié est nulle part. Dans le monde, l'égoïsme et l'orgueil dominent, et chacun veut son triomphe à lui. Si l'oisiveté est appelée à bon droit la mère de tous les vices, l'égoïsme peut s'en déclarer le père. L'égoïsme est semblable au vent du désert qui dessèche tout. L'égoïsme exclut tout sentiment généreux. Le tour le plus ingénieux qu'on ait joué à l'égoïsme, c'est l'établissement du dogme, d'une autre vie, car on a forcé l'homme à sacrifier celle-ci pour l'autre. L'égoïsme est cette erreur, qui consiste à croire que le bonheur de nos semblables est indifférent au nôtre, et que nous pouvons être heureux, tandis qu'ils ne le sont pas. Si l'apathie est de l'égoïsme en repos, l'activité, qu'on vante tant, est de l'égoïsme en action. L'égoïsme n'est pas l'amour de soi, mais une passion désordonnée de soi. L'égoïsme du cœur est le plus noble de tous les égoïsmes, mais aussi le plus tyrannique. Il n'y a qu'une façon d'être un peu moins égoïste que les autres, c'est d'avouer son égoïsme. Si l'apathie est de l'égoïsme en repos, l'activité, qu'on vante tant, est de l'égoïsme en action. L'égoïsme entrave tout, arrête les progrès, en empêchant les hommes de se seconder les uns les autres. La vérité est à notre égard comme le soleil en hiver, elle a toujours la même force, mais depuis que l'impiété et l'égoïsme nous ont glacé le cœur, elle a perdu sur nous son influence et sa fécondité. L'amour-propre est presque toujours un égoïsme déguisé. L'égoïsme, c'est l'amour de soi, la haine des autres et de Dieu même, c'est l'orgueil. L'altruisme est la plus hypocrite des qualités et l'égoïsme le plus franc des défauts. Nous parlons de nous avec complaisance, nous écoutons à peine ceux qui parlent d'eux, voilà l'égoïsme.
La charité est l'opulence de l'âme, comme l'égoïsme en est l'indigence. L'abandon est une île déserte, où l'on est conduit par le radeau de l'égoïsme. Un vieux célibataire, qui n'avait vu le monde qu'à travers le prisme de sa grande fortune, assurait qu'il n'avait rencontré personne dont il voulut être le père ou le gendre. Il y a plus d'égoïsme que de misanthropie dans une pareille pensée. Aux personnes qui n'ont pas d'avenir, l'égoïsme est pardonné. Dans ce nombre, les vieillards sont placés en première ligne. Un manque d'attention ne peut venir que de l'égoïsme ou de l'indifférence. Le serpent, qui digère et rampe dans sa joie, n'est-ce pas l'égoïsme à son bonheur en proie? Finalement, l'égoïsme des autres est une bénédiction, puisqu'il permet de justifier le nôtre. Je trouve suspecte l'humilité de ceux qui, sous prétexte qu'ils ne méritent pas le plaisir de donner, cultivent un égoïsme rigoureux. L'égoïsme est le compagnon ordinaire de la vieillesse. L'âge pourtant semblerait donner à l'homme qui a vécu assez longtemps pour voir et apprécier les malheurs de ses semblables, l'abnégation de ses propres intérêts, pour ne consulter que ceux d'autrui, d'autant plus que peu de jours lui restent à consacrer à la bienfaisance. Hélas! Non, plus il approche du terme prescrit, plus il tient à l'existence, plus il s'y attache, plus il s'y cramponne. C'est un amant qui, avant de marcher à la mort, reçoit les derniers embrassements de son amante. Il la serre contre son sein, il l'enlace, il l'étreint avec délire, et la force seule peut les séparer.